Ac oedd Ari wedyn yn arwen y gad yn un yn paratoi'r wyau. Ac o'n i'n edrych ar Facebook gyda'r blaen. Ac yn yr adran atgofion memories, o'n i wedi tynnu llun o Alun Wyn gyda plant bach Brondeifi oedd i wrth o boi. Mae'r atgofion yna. Dwi'n siŵr mai i ddymuniad yw byddai'r gwaith da yma yn cario ni mlaen. Dyma beth sydd wedi digwydd. Dwi'n siŵr bod e'n hynod o ddedyn sef Gwragedd ac Eryglus yn Brondeifi am gofio yr anghennus yn y byd. Yna beth mae'r Cristnogol yn gwneud. Dwi'n siŵr bod ni gyd, mae'r mateb wedi bod yn arbennig iawn fel arfer. A gai diolch yn gyda'r iawn pe bynnag sydd wedi bod yn seglu am wneud y bore yma eto. A gyda gweithio fydd yn rhan o galed ar weithgaredd mae'r Cristnogol am blynydde efo. Dwi'n siŵr bod nhw'n heiddi clap. Yr unig beth dwi'n teimlo'n drist iawn heddi, ac oedd tro gweithio ni Mawr, fel ydych chi'n cofio, oedd Alun Wyn wrth y ffrwnt pan trian, ac ni'n cofio amdano fe, yn diolch amdano fe, oherwydd oedd e'n gefnogol tu hwnt i Cymorth Cristnogol, ac ni'n teimlo fel eglwys am eich colled chi colli Alun Wyn, ond mi roedd e wrth gwrs yn rhwyd iawn dros y Brecwast yma. Hefyd, wrth gwrs, fel oedd dwi'n o'n gweud, chi wedi bod mor gefnogol dros y blynydde, a ddim yn wahanol lenni. Mae wedi bod yn anodd i ail-guddio y gwaith yn dweud, ac yr apel i Wcrain, chi'n bobl Hamlet wedi bod yn tu hwnt o hael, ac eto wrth gwrs sy'n bobl lot o weithgareddau mlaen. Ond y peth bwysig yw, wrth gwrs, i ni yma, nid i ddiolch ar ran Cymorth Cristnogol, ond i ddiolch ar ran y bobl sydd yn y deulu yma. Y rai bach yma sydd yn y llun fan hyn yn cario bwyd i'r teulu ac yn dweud bod hi'n teimlo'n drist iawn bod hi phlant i'n mynd i'r gwely eisiau bwyd. Mae hwnna'n rhywbeth na ni ddim yn gwybod am y profiad na yn gadw ni. Ond i chi yn cyfrannu, a dyna beth dwi'n gweud wrth bobl ar hyd y blynydde, beth bynnag i chi'n neud dros Cymorth Cristnogol, i chi'n neud gwahaniaeth. Dyfaint mor fach yw'r cyfraniad, dyfaint mor fawr yw i chi'n neud gwahaniaeth. A mae'n y bobl ar draws y byd, mae'n bywyd nhw'n wahanol oherwydd bod chi wrthi. Mae heddi wrth gwrs eto yn ychwanegu at hynny. Felly, diolch o galon i chi am eich gwaith ac am eich gefnogaeth ar hyd y blynydde, a diolch yn arbennig i'r swyddogion gwych sydd wedi bod ar chi yma ar ys blynydde. Diolch yn fawr. Mae'n mor hyfryd i gallu dod i gyfarfod o'ch chi tro cyntaf i fi yn weld o'ch chi yn Llanbed. Mae'n blid i fi o'n i'n gallu dod â chi. Ac i ddiolch i chi Twynog ar holl tîm fan hyn. Fel y Twynog yn dweud, wel, i'n diolch i Tom sydd wedi ymgodi o Cymorth Cristnogol yn dibe yn yr ardal yma dros cymaint o blynyddoedd. Ond y gwirionedd yw, mae dyna i ni gyd yn neud yn dibe, i ni gyd yn cydio yn gwaith Cymorth Cristnogol. Achos ein gwaith ni yw fel cymuned eglwys, fel cymuned pobl Duw, ac yn rhoi y cyfle i ein cymuned ni yn pellach i fod yn rhan o'r gwaith pwysig hwn. A wedyn y gwirionedd yw, chi'n gwybod, yr holl ymdrechion yr wythnos yma ac trwy'r flwyddyn yn dife, mae yn cyfrannu at traws newid anhygoel mewn bywydau pobl yn helpu bobl yn Ukraine, yn helpu bobl yn Zimbabwe, a mae'n rhaid i ni gallu bod yn rhan o gwaith fel hwn yn enw yn Duw nawr yn diwedd. A ni ti'n diolch iddo fe, wrth i ni diolch i chi hefyd. So diolch i chi am y gwaith ffyddlon, a edrych ymlaen dod i'n nabod chi'n well. Diolch.